сунатӑп сире хисеплӗ куракансем пирӗн килес. Эфирта литература тӗпелӗ передачӑн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Елена Нарпи. Хисеплӗ куракансем, чӑваш литературинче пирӗн паллӑ ҫыравҫӑсем сахал мар. Ҫавӑн пек паллӑ ҫыравҫӑсенчен пӗри вӑл Валерий Владимирович Тургай, чӑваш халӑх поэчӗ. Шӑпах эпир ӑна паян хамӑр патӑмӑра студие чӗнтӗмӗр те. Сывлӑх сунатӑп сире, Валерий Владимирович. Тӑлӑх, тӑлӑх чӗннӗшӗн шанманччӗ, кӗтменччӗ, шутламанччӗ, анчах та кӗтсе илтӗм тӗвлепуҫ. Калаҫӑвӑмӑра ҫакӑнтан пуҫлас килет. Валерий Тургай ятне илтсессӗн, нумай чухне ҫамрӑксенчен, эп ҫамрӑксемпе ӗҫленӗ май, студентсенчен ыйтма тивет. Чӑваш э, сӑвӑҫисенчен камсене пӗлетӗр? Э, вӗсем вот пуҫласа тенӗ пек Валерий Тургай ятне асӑнаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ сире, паллаҫҫӗ сире. Эппин, э, вуланӑ хӑй вӑхӑтӗнче тен унта тӗрлӗ конкурссене те хутшӑннӑ пуль-ха сирӗн сӑвӑсемпе. Вот эсир хӑвӑр ҫамрӑк чухне, ача-пӑча пулнӑ чухне камӑн пултарулӑхӗпе ытларах ҫавӑн пек интересленнӗ? Чӑваш поэчӗ-и вӑл, вырӑс поэчӗ-и, мӗнле поэт е э, писатель, прозаик сире ытларах хӑйӗн ытамне туртнӑ темелле? Лайӑх ыйту. Яланах каланӑ, халӗ те калатӑп. Ман пурнӑҫӑмри ман тӗп вӗрентекенӗм ман анне. Федосия Кондратьевна Воробьева, Хветӳҫ аппа, Комсомольски районӗнчи Хырай Ӗнел ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер. Унта унӑн чӗри тапма пӑрахнӑ. Ман чи хакли ман пурнӑҫри, ман пурнӑҫӑмри анне Хветӳҫ, Контрат Хветӳҫӗ. Ҫерҫи Палюкӗн Контрат Хветӳҫӗ вӑрӑм ӗнтӗ. Ҫавӑн пек. Чи пӗрремӗш вӗрентекен. Паллах, анне, аннерен пуҫланнӑ пӗтӗмпех тӑван чӗлхе пӗрремӗш хут янӑранӑ анне урлӑ. Анне пилӗпе, анне ырӑ суннипе. Вӑл виҫӗ чӗлхене те лайӑх пӗлетчӗ. Чӑвашла та, тутарла та, вырӑсла та лайӑх пӗлетчӗ. Эпир ҫавӑн пек вырӑнта ҫуралса ӳснӗ. Вот, Унта тутарсем те пурӑнаҫҫӗ. Унта юнашарах, унта юнашарах пирӗн тутар пурӑнать, Христос тӗнне йышӑннӑ. Тутарсем пире нумай тербить, вӑрӑм тербить, аслӑ тербить, молькей, турминскисем темскерсем. Ҫавӑнтах ларать. Хресчен тутарсем. Мусульман тӗнӗпе пурӑнакан тутарсем пурӑнаҫҫӗ. Ахмет, Чудей, Чудей сӑмах май каласассӑн тутар тӗнчине Зарил Баширине парнеленӗ тата Шакура парнеленӗ. Карак Шакур теҫҫӗ, Хурак Шакур тени. Зариф Баширин чӑваш Зариф Баширин тӗлӗнсе каймалла чаплӑран та чаплӑ повеҫӗ. Вӑл ӗмӗрлӗх валли юлнӑ вӑл чӑваш хӗрӗ Униҫе, чӑваш кӗсӗ Эниссе. Вот. Эп ҫавӑнта шӑпах ҫуралса ӳснӗ, ҫавӑнпа та калатӑп, пӗтӗмпех пуҫланнӑ аннерен. Атте пирки ыйтма пултараҫҫӗ, мӗскер вара эс мӗн аҫусӑр ҫуралнӑ-им теме мана пултараҫҫӗ. Ҫук, паллах, эп аттесӗр ҫуралайман. Манӑн атте Чудин Владимир Кузьмич. Вот. Шел пулин те, аннепе вӗсем пӗр ҫемье тӑвайман, мӗнле калас, пӗр йӑва ҫавӑрайман иккӗшӗ. Анчах та яланах каланӑ, мӗн виличчен калатӑп, ман атте ман пурнӑҫри чи хаклӑ ҫынсенчен пӗри Чудин Владимир Кузьмич. Унӑн урӑх ҫемьеччӗ. Эпир икӗ ҫемье пӗр ҫемье пек пурӑннӑ. Пирки нумай пулни халиччен сахал пулни калаймастӑп. Ҫавӑнпа та эпӗ Вӑл вӑхӑтра ун пек ҫемьесем нумаях пулман ӗнтӗ. Нумаях пулман пулмалла. Халӗ вӑл Эпӗ тӗлӗнтереймест. Манӑн ачалӑх тӗлӗнсе каймалла илемлӗ пулнӑ. Пӗрремӗш анне тӗлӗнмелле ӑслӑ, пултаруллӑ, таса хӗрарӑм. Вӑйлӑ хӗрарӑм, чӑваш хӗрарӑмӗ. Эпир раскулаченисем. Эп тахҫан шутлаттӑмччӗ, мӗнле куҫармалла ҫав сӑмаха, раскулаченный сӑмаха чӑвашла. Вара? Вара эпна тӳрех куҫараймарӑм. Кайран куҫартӑм эпна кулак тесе кӑкланӑ. Кулак тесе кӑкланӑ. Пӗр сӑмахпа калаймастӑн? Пӗр сӑмахпа калаймастӑн. Кулак тесе кӑкланисем эпир. Вӑл питӗ пысӑк инкек, вӑл питӗ пысӑк ырату. Кулак тесе кӑклани. Эп пӗлетӗп, пире куракансем хушшинче паян ҫӗршер пин ҫын. Ман хамӑн та кукамайӑн ҫавӑн пек Сан та ҫавах. Вот. Ун пирки эпир кӑшкӑрмастпӑр. Ҫапла. Эпир уншӑн темскер ыйтмастпӑр патшалӑхран, пире кӳрентернисенчен. Пӗлетне эпир мӗнпе, мӗншӗн ҫакна паян санпа иксӗмӗр ларатпӑр? Эпир каҫарнӑ. Каҫарнӑ. Пире каҫарма вӗрентнӗ, эпир каҫарнӑ. Мӗн пулса иртнӗ, хӑйсем пӗлеҫҫӗ, Турӑ пӗлет. Вот ҫавӑн пек ман кун-ҫул, ман шӑпа Ишлере пулмалла е Ишекре пӗррехинче шкулта пӗр вӗрентекен калать шкул ачисен умӗнче. Валерий Владимировичӑн ачалӑхӗ питӗ йывӑр пулнӑ, вӑл ача чухнех кӗтӳ кӗтнӗ, ун кӗтӳ кӗтмелле пулнӑ тата ытти те. Эп каларӑм, ман ачалӑх тӗлӗнсе каймалла телейлӗ пулнӑ. Эпӗ тӗлӗнсе каймалла телейлӗ ача пулнӑ. Ҫапла кӗтӳ кӗтнӗ тӑваттӑмӗш класс хыҫҫӑн виҫӗ уйӑх, улттӑмӗш хыҫҫӑн кӗтӳ кӗтнӗ эпӗ. Анчах та мана юратнӑ. Мана тӗрӗссипе илсессӗн пӗтӗм ял юратнӑ. Шанас килет, мана халь те Хырайӗнел ялӗ юратать. Пурте мар, паллах, пурте юратаймаҫҫӗ. Ӑна кӗтмелле те мар ун пеккине, вӑл ун пек пулма та пултараймасть. Анчах та ман килте ҫӑкӑр ҫук пулсассӑн мана ҫӑкӑр пырса параҫҫӗ. Ман килте улма ҫук пулсассӑн эпир улма тетпӗр, паранг теместпӗр. Вот, мана улма пырса параҫҫӗ. Ман пыл ҫук пулсассӑн мана пыл пырса параҫҫӗ. Чи пахи мана хисеплесе калаҫаҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи Хырай Ӗнел ялӗнче. Ҫакӑ ман чи пысӑк пуянлӑх. Вот ҫакӑ вара ҫак юратулӑх ӗнтӗ вӑл ҫак поэзи ӑшне тертсе кӗме Вот эп сана халь эс пӗлен, эп сана мӗнле хисепленине. Вот эп мӗн туни вӑл? Ебаллӑ сакӑр ҫула ҫитрӗм, каҫрӑм. Вӑл пӗтӗмпех мана ача чухне, ҫамрӑк чухне ырӑ суннине, ырӑ тунине шута илсе пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн тавӑрса пани. Ҫапла. Тавӑрса пани тӑвансене, кӳршӗсене, тӑван ял халӑхне, Комсомольски районӗн халӑхне, чӑваш халӑхне каҫарта тархасшӑн. Пурнӑҫ вӑл ырӑ тунишӗн тав туни. Енчен те хӑвна ырӑ тунӑшӑн тав тума пӗлместӗн пулсассӑн, санӑн нимле пысӑк пуласлӑх та пулма пултараймасть. Кашни кун тав тумалла. Кашни кун сана ырӑ тунӑшӑн ырӑпа тавӑрса памалла ырӑ ҫынсене. Ҫавӑн пек вара эсир вот ача ҫулӗсенчен тухса шкул пӗтернӗ те филологи факультетне историпе филологи факультечӗ пулнӑ ун чухне 78 ҫулта эсир Чӑваш патшалӑх университетне пырса кӗнӗ. Вӑл каллех Турӑ ҫырни пулчӗ. Эпӗ яланах каланӑ, калатӑп та эпӗ Турӑ ҫырнине ӗненетӗп. Турӑ ирӗк памасӑр ҫын пуҫӗ ҫинчен пӗр ҫӳҫ пӗрчи те ӳкмест. Эпӗ офицер пуласшӑнччӗ. Офицер. Мана питӗ офицер тумӗ килӗшетчӗ, картузӗ килӗшетчӗ. Сире каятчӗ пуль вӑл? Мана питӗ каятчӗ. Эпӗ офицера кайнӑ пулсассӑн паян сахалтан та полковник пулаттӑмччӗ ман шутпа. Е штрафбатра. Анчах та сирӗн ун пек пулмалла. Анчах та ман ун пек пулмалла пулман. Мӗншӗн тесессӗн 1975 ҫулта Комсомольски районӗнче ирттерчӗҫ Ленин ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитнӗ ятпа конкурс, сӑвӑ калакансен конкурсне. Ҫав конкурсра эпӗ Петр Хусанкайӑн Ленин сӑввине каласа пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Эп халь те тӗлӗнетӗп, мӗнле йышӑнма пултарнӑ. Эп уншӑн, паллах, тав тӑватӑп. Тепӗр хут калатӑп, тав тумалла. Пӗтӗм пурнӑҫ вӑл тав тума пӗлни, тав туни е тав тума пӗлменни. Анфиса Ильинична Ласточкина калать, Валерий тет, конкурс тархасшӑн, ата, эс пултаран, эс пултаран. Мӗн? Петр Хусанкай. Миҫемӗш класра вӗренетӗр? Ҫиччӗмӗш класс. Эп, эп мӗнпе пӗлетӗм, мӗнпе мухтанатӑп. Эп мухтанатӑп ҫиччӗмӗш Б класра вӗреннипе. Ҫиччӗмӗш А класра мар вӗреннӗ эпӗ, ҫиччӗмӗш Б класра. Мӗншӗн тесессӗн ҫиччӗмӗш А классене ытларах янӑ унта пуҫлӑхсен ачисене, пирӗн пек янӑ Б классене. Эп хам та Б, Б саспаллиллӗ класра вӗреннӗ. Конкурс РДК Комсомольский, пӗрремӗш вырӑн, Хусанкай, Ленин, сӑмах май каласассӑн эп халӗ те калатӑп, яланах калатӑп, Петр Хусанкайӑн Ленин сӑвви Владимир Ильич Ленин ҫинчен ҫырнӑ чи лайӑх сӑвӑсенчен пӗри. Ҫӗршер те пиншер ҫул хушши ӗмӗтленнӗ, тӗнче ӗмӗтне хӑвӑртрах ҫитерме хӑватлӑ пӗр парти ӳстертӗн эс, Ленин, ҫӗклерӗн мӗнпур ӗҫлекен этеме. Пӗлерех сӑвӑ. Эп пӗрремӗш вырӑн илтӗм. Унтан хам ҫырма пуҫларӑм. Унтан направлени те килнине пачӗҫ редакцинчен. Эпӗ тӳрех кӗтӗм. Тата ман телее эксперимент те килнине ирттерчӗҫ ун чухне. Аттестат лайӑх пулсассӑн тата малтанхи икӗ экзаменре 9 балл пухсассӑн, 9 баллран кая мар пухсассӑн тӳрех илчӗҫ. Вот ҫавна пула эпӗ тӳрех лекрӗм икӗ экзамен хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх университечӗн. Хайхи ачаран юратнӑлӑхӗ ӗнтӗ кунта та. Вот ҫавӑнта вӑл паллах, унта эп калап-та пӗр енчен нимпе те мухтанмалли ҫук, пӗтӗмпех унта Турӑ хӑй ертсе пырать, хӑй тытса пырать. Шӑпана, кун-ҫула, пурнӑҫа тепӗр енчен мухтанмалли питӗ нумай. Тав Турра эп кайман офицерсен, офицерсен училищине эп кайман. Тав Турра эп офицер пулман, тав Турра эп хамӑн пурнӑҫа халалланӑ пӗтӗмпех чӑваш литературине, чӑваш культурине. Кам мӗнле мана хак парать, вӑл урӑх япала. Анчах та эпӗ суйласа илнӗ хамӑн ҫула, хамӑн кун-ҫула эп ҫак ҫулпа утатӑп. Мана урӑх ҫул кирлӗ мар. Ну, Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗнӗ, кунта вара сӑвӑсем ытларах ҫырӑнчӗҫ пуль? Каллех ман каллех тав тумалла манӑн. Вот халь каллех Каллех тав тумалли ҫеҫ пур манӑн, урӑх ним те каламалли ҫук. Пӗрремӗшӗ Станьял Виталий Петрович тӳрех ыталарӗ пире. Ялтан килнӗ, пӗри Елчӗкрен килнӗ, тепри Муркашран килнӗ, тепри Элӗкрен килнӗ, тепри Красноармейскинчен килнӗ, тепри Пушкӑртстанран килнӗ. Эп паян каласа хӑварасшӑн май пуррипе усӑ курса Виталий Станьял вӑл, вӑл хӑй пӗр тӗпчев институчӗ. Виталий Станьял вӑл хӑй пӗр университет. Унтах Станьял ҫумӗнче Николай Иванович Егоров тепӗр тӗлӗнтермӗш. Чӑваш пулма вӗрентнӗ Тепӗр улӑп. Михаил Романович Федотов. Вӑл вӗрентмен пире, анчах та эпир ӑна е корпуса кураттӑмӑрччӗ те. Михаил Романович Федотов мӗнле утса пыратчӗ вӑл, мӗнле калаҫатчӗ вӑл, мӗнле Иван Андреевич Андреев камсем вӗрентнӗ пире, мӗн чухлӗ панӑ вӗсем пире. Ҫавӑнпа та каллех эпӗ питӗ телейлӗ. 1978 ҫулта Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе филологи факультечӗн чӑваш уйрӑмне вӗренме кӗнӗшӗн. Ку ман телей. Е паян вот пуҫласа пӗтӗм халӑх умӗнче татса калатӑп. Ку ман телей. Мӗн чухлӗ ҫавӑн пек паллӑ ҫынсем вӗренсе тухнӑ? Паллах. Эп малтан шутлаттӑмччӗ. Камсемпе юнашар вӗреннӗ? Мӗн тума килтӗм эп? Калӑпӑр, халӑх. Каласа кӑваратӑп. Эп малтан шутлаттӑмччӗ. Мӗн тума килтӗм эп кунта? Эп шкулта лайӑх вӗреннӗ, эп ялти пӗтӗм библиотекӑна вуласа тухнӑ, эп начар пӗлмен мар эпӗ чӑваш литературине. Малтанах кӗтӗм те, мӗн парать кунта, мӗн параяҫҫӗ мана деп. Кайран ӑнланса илтӗм, кунта мана пӗтӗмпех параҫҫӗ. Кунта мана параҫҫӗ, чӑваш халӑхӗн историне пӗлме май параҫҫӗ. Мана кунта чӑваш халӑхӗн чӗлхине тӗпчеме май туса параҫҫӗ. Мана кунта Нарспи поэмӑна ӑнланма пулӑшаҫҫӗ. Мана кунта пулӑшаҫҫӗ Ҫеҫпӗл Мишши патне ҫывхарма пулӑшаҫҫӗ. Мана кунта пулӑшаҫҫӗ Петр Хусанкай ӑшшине чӗрене кӗртсе лартмашкӑн. Кунта мана пулӑшаҫҫӗ пӗтӗм тӗнче халӑхӗн историне вӗренмешкӗн, вырӑс литературине вӗрентмешкӗн. Ман шутпа, эпир питӗ тӗрӗс тунӑ чухне чӑваш чӗлхипе литератури уйрӑмне вӗренме кӗрсе. Пӗрле вӗреннисем, моторсем каллех, каллех савӑнатӑп вӗсемшӗн. Шел пулин те, иртнӗ вӑхӑт глаголӗпе усӑ курма тивет Толя Смолина аса илсессӗн. Тем те калаҫрӗҫ, Смолин, Тургай темӑпа, Тургай Смолин темӑпа. Анчах та ман совесть чун таса Толя умӗнче. Тольӑн та таса, умӗнче, ман умра таса. Величеник куни, виҫ куни эпир тӗл пултӑмӑр, эп кайрӑм ун патне. Вӑл питӗ савӑнчӗ. Хам пӗлнӗ пек, эп унран каҫару ыйтрӑм, вӑл хӑй пӗлнӗ пек, вӑл манран каҫару ыйтрӗ. Эпир питӗ лайӑх уйрӑлтӑмӑр Смолинпа. Эпир питӗ таса уйрӑлтӑмӑр Гена Архиповпа, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, пуҫлӑхӗ пулнипе. Юлашки тӗлпулу пирӗн питӗ ҫутӑ, питӗ таса пулчӗ. Ҫавӑнпа та мана намӑс мар. Хамшӑн, вот Смолина аса илсессӗн, Гена Архипова аса илсессӗн мана намӑс мар. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ. Ҫеҫпӗл Мишши кӑвайчӗсем, Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсем пулса иртетчӗҫ вӗт-ха миҫемӗш вӑл? 2000-мӗш ҫул. Тӑхӑрвун ҫулта пӗрремӗш хут ирттертӗмӗр. Миҫе хутчен ирттерӗр, каласа параҫҫӗ. Эп шутламан, пӗр ҫичӗ хут иртрӗ пулмалла вӑл. Чи вӑйли иртрӗ вӑл 99-мӗш ҫулта. Пуҫласа ун чухне эпир Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсене ирттертӗмӗр икӗ каҫ. Ҫеҫпӗл ялӗпе юнашар. Унӑн ҫуралнӑ Икӗ каҫ ирттерни пӗрре ҫеҫ пулчӗ вӑл. Ӑна пӗрре те ҫӑмӑл пулман йӗркелеме, ирттермешкӗн. Анчах та мана мӗн савӑнтарать паян? Мӗн тӑватчӗ шунта каласа пара. Халь иртмест вӗт вӑл, вӑл фестиваль. Халь иртмест вӑл. Идея манӑн. 96 ҫулта хӑвартӑмӑр, туса хутӑмӑр Ҫеҫпӗл фондне. Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсем ятне тупаканни Арсений Тарасов. Эпир Арҫук Тарасовпа эпир ӗмӗртенпе юлташсем. Ман вӗсем тӗрӗсипе, ман пурнӑҫа чи хаклӑ ҫынсем Иосиф Дмитриев тата Арсений Тарасов. Арҫук тупса пачӗ ятне каран турӑмӑр. Мӗн тунӑ эпир ӑна? Мӗнле тӗллевпе тунӑ? Эпир ӑна тунӑ чӑваш ачисем поэзипе туслашчӑр текен тӗллев. Эпир тунӑ чӑваш ачисем чӑвашлӑх вучахӗ патне пырса ҫавӑнта каҫ ирттерсе ҫавӑнта Ҫеҫпӗл сӑввине каласа Хусанкай сӑввине каласа а кунта вӗсенче мӗн те пулсан улшӑнтӑр тесе тунӑ эпирне. Эпир турӑмӑр, эпир хамӑр тӗллеве пурнӑҫланӑ. Паян та миҫе ҫул иртрӗ, аса илеҫҫӗ. Ӑшӑпа, ырӑпа аса илеҫҫӗ. Апла пулсассӑн кӑлӑхах ӗҫлемен эпир. Эп сана татса калатӑп, вот 58-ти чӑваш ҫынни ларать сан умӑнта Валерий Тургай, Воробьев Валерий Владимирович. Паян калатӑп эп татса, мана намӑс мар. Ку таранччен мӗнле пурӑннӑшӑн, мӗн-мӗн тунӑшӑн пӗр япалашӑн кӑна чун ыратать. Сахал ӗҫлетӗп. Сахал ырӑ ӗҫ тӑватӑп. Ку курнӑҫланса калани мар вӑл. Вот унта та туртаҫ мана, кунта та туртаҫ, унта та сӗтӗреҫҫӗ мана. Вот, вот тепӗр чухне хам тумаллине тӑваймастӑп. Вак-тӗвекпе аппаланса нумай вӑя хала сая яратӑп. Вот ҫавӑншӑн ҫеҫ. Ытти енӗпе ман ӳкӗнмелли нимӗн те ҫук. Ну, Валерий Владимирович, сирӗн халь сӑвӑ кӑна мар, сӑвӑҫ кӑна мар вӗт-ха драматургире те ӗҫленӗ. Виҫӗ пьеса кӑларнӑччӗ сцена ҫине. Вот драматургине кӗрсе каясси мӗнле пулнӑ? Драматурги вӑл уйрӑм тема. Куншӑн паллах, яланах Иосиф Дмитриева тав тӑватӑп. Иосиф ман пӗтӗм пурнӑҫа улӑштарчӗ. Ҫӗмӗрчӗ. Арҫук яланах юнашар пулнӑ. Арҫук Тарасовпа эпир эп университета вӗренме килнӗ кун паллашнӑ. Ҫавӑнтанпах Арҫук ман ҫумра яланах юнашар пулнӑ, мана тӗрӗссине куҫран каланӑ, яланах мана пулӑшнӑ, яланах юнашар пулнӑ. Аннене юратнӑ, анне юрататчӗ Арҫука. Анчах та ман аккунта шалти тӗнчере ҫапах та революци тӑваканни, тутараканни вӑл Арҫук пулмарӗ. Вӑл Иосиф Дмитриев пулчӗ. Иосиф хӑй те ун чухне вӗренсе таврӑннӑ Мускавран, Ленинградран питӗ нумай вӗреннӗ. Вӑл хӑй те пӗтӗм йышӑнмасть совет влаҫне, коммунистсен идеологине йышӑнмасть. Вӑл тӑван халӑхшӑн вилме хатӗр вӑл. Вӑл ҫеҫ пӗр рольне вылянӑ. Мана веҫ улӑштарчӗ Иосиф Дмитриев. Вот ҫавӑнтан кӗрсе кайрӗ драматурги. Ҫыр тет пьеса тет мана калать Иосиф калать. Эп калап, эп пӗлмес пьеса ҫырма. Эс ҫыр тет мана калать Иосиф. Эп калап, эп пьеса ҫырма. Пӗлмес эп сӑвӑ ҫырап теп, пӗлнӗ-пӗлнӗ пек теп. А вӑл калать ҫыр. А мӗн ҫинчен тема мӗнле? Эп калап, студентсем, эп теп командир пултӑм, комиссар пултӑм стройотрядӑн, боец та пулнӑ малтан. А вот ҫыр тет студентсем ҫинчен, стройотряд ҫинчен тет. Эп калап, Иосиф, эп пьеса ҫырма пӗр сценине ҫыртӑм, тепӗр сценине, виҫҫӗмӗшне, тӑваттӑмӗшне, юлашкине ҫыртӑм. Ман Иосиф хӑй аллипе ҫырнӑ пур. Валерий вуласа тухрӑм. Мотор. Пьеса пулчӗ. Иосиф Дмитриев. Миҫем ҫул астумастӑп. 83-мӗш ҫул пулмалла. Хӑй лартрӗ. Хӑй лартрӗ ҫамрӑксен театрӗнче. Укҫа пачӗҫ мана уншӑн. Ун чухне лайӑх тӳлетчӗҫ. А унтан вара мӗнле ҫаврӑнса кайрӗ? Вара мана ячӗҫ Мускава вӗренмешкӗн. Вӑл урӑх тема. ГИТИС театр ҫыннисен аслӑ курсӗ тата ытти те, тата ытти те. Урӑхла каласассӑн, эп ӗмӗр тӑршшӗпе Иосиф Александрович Дмитриев умӗнче парӑмлӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпе. Драматургине илес пулсассӑн эп кӑшкӑрса ҫӳреместӗп, анчах та эп паян калӑп. калама пултаратӑп. Манӑн паян сахалтан та икӗ пьеса выртать. Никам та лартман, шел пулин те тивӗҫлипе никам та халаман, икӗ пьеса лартать. Вӑрттӑн ӗҫлетӗп эп ҫавӑнта. Ну, кайран апла пулсан тахҫи вӑхӑтра шутарса тухать пуль-ха. Лартаҫҫӗ, эп ӑна пӗлетӗп. Эп хам пурӑннӑ чухне кайран и лартаҫҫӗ ӑна. Валерий Владимирович, пӗлетпӗр ӗнтӗ, литература вӑл пӗр хӑй тӗллӗн кӑна аталанмасть. Чӑваш литературин пуянлӑхне эпир, сӑмахран, унта тутар литературин куҫарӑвӗсем урлӑ та куратпӑр. Пуянланать литература ҫавӑн пек. Эсир те ку ӗҫре хӑвӑрӑн тӳпене хывнӑ. Каласа пар-ха, куҫару ӗҫӗпе мӗнле ӗҫлеме пуҫланӑ? Эп ку тӗлӗшпе вот наци библиотекинче каланччӗ, хӑйне кура афоризм пек туса хамӑн шухӑша. Эпӗ куҫару ӗҫӗнче Петр Хусанкайпа Геннадий Айхи ӗҫне малалла тӑсаканни тесе каланӑччӗ. Ку вӑл пӗлтермест эп Сементерев ӗҫне хакламаннине, Порфирий Афанасьев ӗҫне, Аристарх Иванович Дмитриев ӗҫне хакламаннине пӗлтермест. Хаклатӑп, пуҫӑма таятӑп, пуҫӑма таятӑп. Ҫапах та чӑваш литературине чӑваш литературин сумне тӗнчере ҫӗклес тӗлӗшпе ҫапах та ман шутпа пуринчен ытла Петр Хусанкайпа Геннадий Айхи тунӑ. Кӑна йышӑнас пулать. Хӑй вӗсем тунӑ, ку вӗҫе, но вӗсен ӗҫне кам та пулсан тӑсмалла. Эпӗ те мӗнле калас тӑсатӑп вӑл ӗҫе. Мӗн чухлӗ эп турӑм ку тӗлӗшпе пӗлместӗп, анчах та эп ӗҫлетӗп ку тӗлӗшпе, мӗншӗн тесессӗн ман пӗр принцип текен япала пур. Эп тумасан кам тӑвать-ха? Эп тумасан кам паян куҫарать Расул Гамзатов сӑввисене чӑвашла? Кам кӑларать Расул Гамзатов кӗнекине шел пулин те паян кунта кӑтартаймастӑп. Кам Мустай Карим сӑввисене чӑвашла куҫарать? Эп тумасассӑн. Пурте ӗҫлӗ. Мустай Карим 100 ҫул ҫитнине халалласа сӑмах май эсир унӑн пьесине те чӑвашла куҫарнӑ. Тӑван Атӑлӑн ҫиччӗмӗш номерӗнче тухнӑ вӑл пичетленсе. Мустай Карим ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине паллӑ тувас ӗҫе пачах та хутшӑнман пулсассӑн пире Пушкӑртстан халӑхӗ умӗнче намӑс пулатчӗ. Пире Мустай Карим умӗнче намӑс пулатчӗ. Мӗншӗн тесессӗн Мустай Карим чунтан чӗререн юрататчӗ чӑваш халӑхне. Чунтан чӗререн юрататчӗ Петр Хусанкая, Ухсая юрататчӗ, чунтан чӗререн Айхие юрататчӗ, чунтан чӗререн. Ну, Нарспи уншӑн пулнӑ вӑл, вӑл тӗнче литературин шедеврӗ. Килӗнче пулнӑ ведь пӗрре ҫеҫ мар. Ҫавӑнпа та Чӑвашсене ӗҫчен кӑткӑсемпе танлаштараканни. Ку вӑл ку ку тӗлӗнсе каймалла япала. Эп савӑнатӑп Мустайӑн ҫак афоризмне. Айда латынь сӑмахӗ унпах усӑ куратпӑр, афоризм сӑмахпа усӑ куратпӑр. Эпӗ Мустай Карим Ӗпхӳ хулинче чӑваш литературин Пушкӑртстанри кунӗсене уҫнӑ чухне каланӑ сӑмахне пӗтме паманшӑн, ҫавӑнта юлма паманшӑн, тӗнче шайне паян кӑларнӑшӑн эп питӗ савӑнатӑп. Эпир пултӑмӑр нумаях пулмасть Ульяновск хулинче, Чӗмпӗрте, Олег Мустаев чӗннипе унта губернатор пулчӗ Сергей Иванович Морозов, мана сӑмах пачӗҫ чей ӗҫнӗ чухне. Эпӗ каларӑм ҫав шухӑша. Паллах, сӑпайлӑ эпир. Эпир ытлашшипех сӑпайлӑ. Хӑш-пӗр чухне пӑрахмалла ытлашши сӑпайлӑ пулмашкӑн. Аса илтӗм, Мустай Карим терӗм. Эпхӳре каларӗ, самыми трудолюбивыми на земном шаре являются муравьи, пчелы и чуваши. Тав Мустай Карима. Вӑл тӗлӗнмелле ведь вӑл, мӗнле вӑйлӑ каларӗ вӑл. Вӑл ведь вӑл кашни сӑмахшӑн явап тытнӑ Турӑ умӗнче, пурнӑҫ умӗнче. Куҫару ӗҫне тӑсмалла. Вӑл Валерий Тургай ӗҫӗ ҫеҫ пулмалла мар, вӑл патшалӑх ӗҫӗ пулмалла. Валерий Владимирович, юлашки вӑхӑтра мӗнпе ӗҫлетӗр пулсан? Юлашки вӑхӑтра маншӑн юлашки вӑхӑт ҫук. Ҫак кунсенче тейӗпӗр. Мӗн тӑватӑп? Пӗрремӗшӗ. Иккӗре вӑранса каяп та, виҫҫӗре вӑранса каяп та сӑвӑ ҫыратӑп. Вӗсем вара ҫакӑн пек кӗнекесенче тухаҫҫӗ ӗнтӗ. Юлташсене вуласа, каласа паратӑп. Юлташсем ман ҫӗнӗ сӑвӑшӑн чӑнах та савӑннине пӗлсессӗн, туйса илсессӗн, ӑна улталаймастӑн ӗнтӗ. Эс пӗлен вӑл япалана. Питӗ савӑнатӑп. Вара эп ҫав кун телейлӗ. Енчен те эп ӗнер, паян, виҫӗмкун ман юлташсене, ман арӑма та, ман тепӗр унта критик пур, Ольга Тургай теҫҫӗ ӑна, тата Илемпе Тургай. Тата Сильви Тургай. Вот вӗсене килӗшекен сӑвӑ ҫырсассӑн, эп пӗлетӗп, паян Ахаль мар утса ҫӳретӗп ҫӗр ҫинче. Эп паян ирхи хӗвеле ахаль мар саламлатӑп. Эп ахаль мар паян сывлатӑп. Ку илемлӗ калани мар вӑл. Эпӗ турри парать те мӗн те пулсассӑн паян тӑватӑп тӑван халӑхшӑн. Тавах сире, Валерий Владимирович, паянхи калаҫӑва хутшӑннӑшӑн, килнӗшӗн пирӗн патӑмӑра. Эпир сире татах та ҫавӑн пек пире вулакансене юратма вӗрентме текен сӑвӑсем ҫырма сунатпӑр. 58 ҫул вӑл арҫыншӑн вӑйпитти ҫулсем кӑна-ха. Татах та нумай сирӗн пьесӑсем ҫырӑнччӑр, сцена ҫине тухчӑр, халӑх умне тухчӑр. Ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр, ӑнӑҫу, телей. Тавах, пурӑна Сире вара, хисеплӗ куракансем аса илтеретӗп, паян пирӗн патӑмӑрта хӑнара Валерий Владимирович Тургай чӑваш халӑх поэчӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпир паян сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.